Halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikid dayyan, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidi waladi adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ala madhi zaman. Wa ashhadu أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الاسمية والجهة والزمان والمكان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الرحمن، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان القائم في كتابه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jamaah sidang salat Jumat rahimahullah. Pada kesempatan siang hari ini, mari sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti menjalankan seluruh perintah dan menjauhi segala larangan. Salawat teriring salam Allah kita sandingkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga dan para sahabatnya. Mudah-mudahan kita semua muslim termasuk umat yang mendapatkan syafaat fi yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah salat Jumat rahimahullah. Dari sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul mulkiyatun wa salatul muhlikatun. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada 3 perkara yang dapat menyelamatkan diri kita, dan ada 3 perkara pula yang dapat membinasakan diri kita. Apa yang pertama yang dapat menyelamatkan diri kita? Yang pertama adalah wattaqullahu fis sirri wa alaniya. Kata Rasul, yang dapat menyelamatkan diri kita adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sirri wa alani, dalam keadaan sepi, dalam keadaan sunyi maupun dalam keadaan ramai, kita selaku hamba-Nya Allah dituntut untuk bertakwa kepada Allah dimanapun kita berada, baik dalam keadaan sepi maupun secara terang-terangan. Kita dituntut oleh Allah supaya kita bertakwa kepada Allah, takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Yang kedua adalah wal qaul bil haqqi fi ridha Rasul. Kita diperintahkan untuk berkata yang benar, baik dalam keadaan marah ataupun dalam keadaan ridha. Allah berpesan, ya ayyuhalladzina amanu qulu qawlan sadida. Lisan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tak memiliki tulang ini memang sangat riskan sekali. Jika kita tidak pandai menjaga lisan kita, maka perkataan kita bisa ada kalanya lurus dan bisa ada kalanya belok. Bisa ada kalanya berkata benar, bisa ada kalanya bisa kita dapat berbicara berbohong. Maka dari itu pentinglah menjaga lisan kita, karena dengan lisan bisa merubah segalanya.
bisa merusak amalan-amalan yang sudah kita tanamkan. Dengan lisan pula pahala-pahala kebaikan yang kita kumpulkan dengan seketika apabila lisan kita tidak bisa kita gunakan dengan secara benar, maka amalan-amalan kebaikan dapat merusak karena lisan yang kita tidak gunakan. Hadirin dan rahmatullah. Yang ketiga adalah yang dapat menyelamatkan diri kita adalah wal qasdu fil ghina wal faqr. Islam mengajarkan kita untuk selalu hidup sederhana, baik ketika kita berada di atas ataupun di bawah, baik ketika kita dalam keadaan kaya ataupun miskin. Kita dituntut wal qasdu fil ghina wal faqr, harus sederhana baik kita dalam keadaan kaya ataupun dalam keadaan miskin. Ketika kita berada dalam keadaan kaya, maka Allah titipkan apa yang diberikan Allah kepada kita, maka dengan itu sebaik-baiknya pula kita harus menjaganya. Begitupun pula ketika kita dalam keadaan miskin, maka kita jangan lepas dari kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tiga yang menjadi penyelamat kita. Yang pertama adalah takwa kepada Allah, yang kedua adalah berkata yang benar, yang ketiga adalah hidup sederhana baik dalam keadaan kaya maupun miskin. Tidak ada yang patut kita sombongkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah salat Jumat rahimahullah, wa adna al-muhlikat, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga kebaikan yang dapat menolong kita bisa rusak dengan tiga bulan. Apa yang pertama? Fasyuhul maqam. Fasyuhul maqam, bakhil yang sangat berlebihan, atau pelit, atau cicir. Baginda Rasulullah SAW dalam sebuah riwayat hadisnya, di dalam satu hari ada dua malaikat yang turun ke bumi, seraya berkata, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Yang kedua mengatakan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Dalam sehari itu ada dua malaikat yang turun kepada Allah dan mendoakan kepada kita. Yang pertama, ya Allah, berikan ganti bagi orang yang berinfak. Dan malaikat yang satu, ya Allah, binasakan harta orang yang pelit atau berbuat. Ini menunjukkan bahwa segitu urgensinya sifat bakhil itu, sehingga kita dipesan atau diwasiatkan kepada baginda kita Muhammad SAW agar tidak berbuat kikir. Yang kedua, wahawan nafsu muttaba'un, yang dapat merusak tiga perkara amalan kita, yang dapat menolong kita bisa rusak oleh wahawan nafsu hawa atau wahawan muttaba'. Hawa nafsu yang berbeda, diri kita yang selalu dikendalikan oleh hawa nafsu. Manusia mempunyai rasa tidak puas, punya satu ingin punya dua ingin punya, dan seterusnya. Sudah kaya pengen lebih. Inilah diri kita dikendalikan la an-naru bisu. Ada dikendalikan pula la an-naru mani. Inilah kalau kita selalu mengikuti hawa nafsu yang berlebihan, maka amalan-amalan yang kita sudah tanamkan dapat rusak. Dan yang ketiga yang dapat merusak amalan-amalan kita adalah wa'ijatu bil mar'i bin nafsi. Hidup yang terlalu sombong, hidup yang terlalu takabur. Kesombongan inilah yang akan menjatuhkan diri kita ke serendahnya. Kita diperintahkan atau diingatkan oleh baginda Rasulullah SAW, jangan sekali-kali kita bersifat sombong.
Karena seketika Allah mudah untuk menjatuhkan kita kalau kita memiliki sifat sombong. Di dalam kitab Ibnu Katsir halaman 139 dikatakan bahwa sombong ini adalah perbuatan dosa pertama yang ada yang Allah ciptakan untuk manusia. Ketika kesombongan ini muncul, maka akan mendarah daging bagi diri kita manusia sekalian, bagi yang tidak jauh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sidang Jumat rahimahullah. Itulah 3 yang menjadi penyelamat kita dan 3 pula yang bisa merusak amalan-amalan kita. Demikianlah keterangan singkat yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله منكم ومنكم تلاوته إنه سميع عليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الملك الديان والصلاة والسلام على محمد سيدي ولد ولده وعلى آله وصحبه وتابعيه على مر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الجسمية والجهة والزمان والمكان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر له عما نهى، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وابتدى بملائكته بالقدس. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكته المقربين وارضاه. اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعثمان وعلي وأن بقية صحابته وتابعي التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر المنصرين واغفر للإخوان والمسلمين ودمر أعداء الدين وأعلن كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا البلاء والوباء والزلازل والمحن والفحشاء والظلم والعدوان ما ظهر منها وما بطن عن بلد العلوم وخاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم